Un di e metanan di Quota ta e cuido di bo oido, caminda por ehempel den luna di september nos tin e Siman di Kibra Silencio y e comunidad por haci afspraak na FEPO y na The Specialist pa e chekeo gratis pa nan oido. Despues di 2 aña cu nos a pasa den pandemia y no tatin carnaval, nos ta back pa nos corda nos comunidad cu carnaval ta hopi dushi, pero nos mester cuida nos oido pa cu e sonido duro y specialmente cuido di nos muchanan. Tur aña nos miembronan di Quota Club ta bende earplugs den e paradanan di carnaval y ta wordo reconoci pa nos shirtnan Quota blauw y tambe blanco. E muchanan awendia ta hopi exposed na zonido duro, mane, por ehempel, AirPods, etc., cu nan ta hinca den nan orea. E biaha aki nos lo bishita e scolnan basico pariba di brug. Tambe mi kier anuncia cu nos tin un joint venture cu The Specialist, cu hunto cu nos miembronan tambe ta subi caya y bende nan earplugs. Y e proceeds, tur loke nan genera, ta wordo donated na Quota Club. Tur fondo cu nos haci e benta den carnaval, ta bay back den nos comunidad. Nos tin earplugs cu cord, nos tin earplugs sin cord, personanan cu ta gusta esey, nos tin earplug den di mucha. Esunnan di hende grandi ta 2 florin, esunnan di mucha ta 1 florin. FEPO pa añas caba conhuntamente cu Quota ta traha riba parti di concientisacion di adulto, pero especialmente di mucha, porque muchanan chikito nan oido ainda ta hopi vulnerabel y ora di bende earplugs durante carnaval. Nos ta haya feedback tambe di e damasnan di Quota, na unda ta indica cu e concientisacion di muchanan ta creciendo, muchanan door di e presentacionnan, e charlanan, cu WEB y Quota ta organisa na scolnan, bo ta wak cu e mensahe ta yega na e muchanan. Esey ta e parti cu nos ta hopi contento cune, e parti na unda nos ta wak cu por bin un tiki mas conocimento di e riesgo cu muchanan ta cana pa daña nan oido durante carnaval si nan no cuida, ta cu tin biaha e mayornan mester bira un tiki mas consciente y cumpra e earplugs pa e mucha bisti. En berdad ta di pa di 12 biaha cu WEB ta contribui cu Quota Club cu e earplugs nan special pa muchanan. Pa nos na WEB ta e cuidamento di oido, nos ta pone hopi importancia na dje. Esey ta bin door di e industria cu nos ta traha den dje. Nos empleadonan gran parti ta traha den ambiente di trabou cu tin sonidonan hopi halto. Dus p'esey continuamente nos ta keda concientisa nan pa medio di charlanan, pero tambe door di manesi aña pasa durante nos Siman di Salud y Seguridad, nos a laga test gratis tur nos empleadonan na e organisacion FEPO. Dus esey ta eigenlijk ta bay manera semper, pero cu nos ayudo y aporte na Quota Club pa medio di e earplugs nan pa muchanan y tambe e charlanan na scolnan basico, nos tambe ta duna importancia na cuida e oido di mayornan y muchanan di Aruba.